Thaum peb tseem noj qab nyob zoo mas peb xav tau txhua yam hauv lub ntiaj teb no los ua peb tug. Tab sis thaum peb ho muaj ib tug mob lawm, tsuas muaj tib yam peb xav tau xwb, yam ntawd nws yog txoj kev hlub. Muaj tseeb tiag ib tsoom phooj ywg Hmoob los thiab tshua sawv daws, yog peb txoj kev hlub, txoj kev sib pab, txoj kev sib haum xeeb, txoj kev nco peb lub sij hawm lam muaj nuj nqis li thaum peb muaj ib tug hlub tus tshua nws yuav ncaim peb mus, es nws txoj pa yuav tu tiag tiag hauv yus xub ntiag. Ntshe peb txoj kev hlub, txoj kev sib haum xeeb, ntshe nws yuav tawg paj txi txiv. Ntshe nws yuav tsis muaj kev sib cav sib ceg, tsis muaj kev sib ntxub, tam li tej paj maj paj ntoos nws tawg es nws tsis paub sau. Vam thiab cia siab tias kuv sob lus no nws yuav txhawb tau koj lub dag lub zog thiab nws qhia tau koj ib yam dab tsi. Es yog koj tseem muaj tus hlub tus tshua, koj tseem muaj niam muaj txiv siv lub sij hawm nrog lawv, kom thiaj tsim nyog peb los ua niam tub txiv tub ua txij nkawm nyob hauv lub ntiaj teb no ib zaug. Thank you.